Ingdeng 18 Nora Club keseng arni katalon pon. Ingnam raikom asaikhi atum kanghu athengpi kenep ponlong. Tumprop Tengkeralangso along fast food akulat kangpu pon. Inut bus api Hansepipo abangpi sai katiki aning kehangpik abangpi. Jakhong puni phai 24 arni Sildhorompur Nora Club asai hem along ingdeng 18 Nora Club keseng arni katalon pon. Adap pen kecheng amei along aphrangsi Nora Club asai hem along arnam arni aphan chardom chardi ponsi Nora Club atum kepathu anat kemesen verji aphan Kurusar Longki Terang pen arnam pharo avur ase arkli pon. Laso aphi Nora Club amei pu Bordili Teron pen Nora Club alama ingthur pon padu. Jaimek along Nora Club pen football jersey achoi kimi setame meiphu Bordili Teron arideng pen ingpu pon. Jaimek along abarim ameiphu Bimol Rongpi, abarim achunbang Sona Sing Timung pen chenglok atum ta chetongdun rinti. Anarlo chitim apor rat ameipi setame pado pon. Jaimek along Nora Club kedamtang ningkan 2005 aningkan pen amahang kepathek alam setame chingki chethan pon padu. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepali abirta, Malong News. Nijang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong along ta thengpi kanghu litpiklo. Abatai batai ingnam raikom asaikhi atum thengpi kanghu kenepdun aphi ta kanghu atum pherere si aphi ong palit ongsi cheklang. Lasonsi non puthot, lasonsi non puthot Nijang Karbi Anglong along Amri constituency keparlo Umpanai Forest Beat Office in charge akimi Hemari Timung, MR Borsing Teron, MR Narvel Ingti lapen Umpanai Afforestation Range Office along aklembang atum Jakhong puni phai 24 ajo kanghu athengpi nepdun. Kenepdun athengpi kadokave ta jeng thengjangthu mate pine tree saidi pusi pangthek pon. Labangso asai lake Umjakini Range Office a Ranger Waisong Terang ingnam raikom nangji pu pen along along kiri tarlip dam ahutsi nep pon longlo. Kerotang athengpi abeng toktak lapen batam abang kibi pharo isi sose an nep pon long. Lahai athengpi Umpanai Forest Beat asai hem alongsi vanlaplo. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Ante sir, nanglitum pini laso duty, laso thengpi keplak kanghu atum aphan kenep dam, nanglitum jongjong ma mate ranger pen nangtoi do ma? Oh, nelitum la ranger ta bang patrolling damtha pu nangtoilo, anparke nelitum longdamlo. Ranger di sono singte. Ante laso apot nanglitum hadak adim aklong an keledun pen amonit atum aphan chetong? Amonit atum abangke kadruklo. Kadruklo. Machine ta longdetlo, anpar la thengpi si thengmong cholo vandetlo. An laso thengpi ko-an bak doji nanglitum theklong thengke? Ene doji, 115 kg bak doji. Andi. Lapen ke ilitum angsong area afforestation pen combine si mane patrolling damlo. Chilang. Oh, mane dak beat office? Lake under Umjakini Range, di. Umjakini Range. Nanglitum kenep dam ko dak ne? Nelitum ke hu la Umru pu Nepali arong. Umru. Umru pu Nepali arong ho athak. Athak, oh. An kopi athengpi ne? Athengpi abang ke pine tree. Pine tree di, thengjangthu. Acha, tangte laso aphuthak ke non labang kosonlo nanglitum rat aphan pachini ke? Labang ke pachini ke lasonlo mane, mo non aphi ta lason klemkle si melo. Athema neli ta duty kori nangkok kedam te neli kenep cholo, kevan cholo. Ako monit aphan tong te vandetpo. Anparke hiri po, hiri harassment pipo. Direct hiri lo, hiri pathai nangkokpo. Tangte akiru piji? Ranger aphan ta choro lo mane patrolling dam vek tu, nangtum duty kori tu pusi nangpulo ya. Anpar nelitum so ateng masi damdamlo, ma longdamlo. Ini tangte. Anpar angsong afforestation atum aphan ta choro lo, combine latum aphan ta nangdun, nelitum staff kom usi amatsi latum ta nangrapdunlo. Lasi chelang ter pensi nelitum patrolling damlo, longdamlo. Tar mane nanglitum la dak beat office, Umjakini beat, Umpanai beat office lapen Umpanai la afforestation range. Laso department isi avelo ta laso hin hin asai keklem atum pensi mane join lo di, afforestation. Nelitum abangke dak Umpanai hiri lo, afforestation. Nelitum abang normal lo, normal beat office lo, pen angsong abangke afforestation range lo. Oh. Pensi mane combine lo. Latum aphan hangdamlo, bang ta nangdunlo. Nelitum abangke staff ko masi hangdam nangkoklo. Lasi nangrapdunlo bang ta combine masi longdam. An ahormu abang longdamlo. Longdamlo. Mate amonit atum aphan si nep longledetlo. Amonit aphan nep longdam bang ta. Tangte laso along pine pina Nanglitum la ante hadak kedam pen pi pi ahormu lo longdam ke ante la? Nelitum kelong ke amonit ta katruk lo, nelitum aphan thelo masi la machine a piston along par ke la nangpaklangji ma? Like. Hala abang ke, hala machine a piston lo. An hala kedinglen abang ke? Abang ke riti lo. Riti la machine karso apor. A machine longdam? A machine longdam abang ke pondetlo katruk mat. Amonit atum ta katruk lo dei. Katruk lo. Duar Amla ahavar Tumprop Tengkeralangso ahithi along akevai Young Star Fast Food pu akulat kangpupon. Labangso akulat Jakhong pu niphai 24 arnisi ingpupondo. Labangso akulat kangpu along Hemari Hanse, Khonsing Rongpi, Hemari Tokbi atumsi cherapponlo. Labangso akulat kangpupon ahut Karbi Lo Charli Asong achunbang Ramsing Tokbi sitame chetongdun. Lasi Tumprop Tengkeralangso arat do-an labangso akulat along mesen mesen kecho ason longpon ikpo. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Duar Amla angkang Tengkeralangso ahavar along mate labangso ahithi angbong ilitum Karbi, so Karbi angbong riso mate Ingti asangho lapen Kro asangho labangso asai nangkedeng mate labangso akulat nangkangpu lake ning arongpiklo. Atheke ilitum akhei along lasonson asai keklem kedam kachihunghe apotsi ilitum kapathi mate katikup dodun koklo. Lasi ning arong lapen ove kimi atum labangso asai thekdunlong pen ove kimi atum ansose nangbarpo lapen laso chokam amu nangcherappo mate klempo si ningthe pen Arnam ahirjume hangpi pen neli lamthe ta lapu-an si ingtonpo. Isko ko, Tengkeralangso Hanse arong lo. Tangte nangtum labangso akulat along kopi ahormu si nangtum kejor ponlo dak? Dak ke long longponji labang ke chowmein longponpo. Fried rice longponji. Pen momo. Pen asapso pijo pen nelitum kamatha pon ateng ke angton kami ra dak pini chicken roll, chicken burger, sandwich, hai hai item ta non aphrang kengkam chejor pen pini bidi soi nangpidun bomte nelitum matha ason ta dak paklang ponji pusi nelitum abang ning arlo matha pon. Si nelitum kechenglo. Lapen amatsi pini abang ke la momo, chow, lapen chicken pakoda lahaihui pen pini nelitum pangcheng ponlo. Basapi Hansepi, kalang Basapi Hansepi. Arta ningkan 50 sose tanglo alang. Bonta nonputa sai katiki ingtonte. Lapen sai katiki aning kehangpik abangpi. Sonsi alangli karchi pon ason sok, thengthe, bonghom, thoithe, thengbon, ingki-an, parok jangphong katiki aning hangpik. Alangli mahang kethek adim Balipathar Borlai Hanse arong. Asarbura amen ke Karlitang Sam Hanse. Asarpi amen Amphu Phangchopi. Alangli penan amen Baburam Ingti Kathar. Asomar amen Sarkuru Ingti Kathar lapen Chelen Ingti Katharpi lapen Sobita Ingtipi aningso anparta Rupdihun Rongpipi atum alangli along penang an asai cherap chetodunpik. Alangli penan Silonijan PWD asai hem alongsi voreng avarsai klemdunbom. Lapen alanglitum ahempi ke Hanjanglangso, Mai Hanse arong lapen non kedobom lake Vomulangso Silonijan. Alangli kethek ason lun kelun lapen lun kabonda aning hangpik. Bonta methang ahem arit aphan kepangcho aning kehangpik ajok kethek ason le do seta non apor ansi apor chelongpin asonsi mandetlo. Lapen non ove kimi atum seta choklem chodam abang chetengne detji aphansi alangli pen Karbi Anglong arat aphan than pachinipon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Malong News kelang solang dorat aphan kardom pajirlo, kardom. Pi athe mate pi apotsi ne pili ladak arjap nangkok ma le putangte, ilitum asongjir amen Basapi Hansepi. Alangli arta ningkan 50 bak dopo. Puvoiphit sitame alangli dode sangse kam klem kachepaduk aning hangpik. Lasi bari bithung kachepangcho abang aning hangpik. Kaiketa klemrok lapuson ilitum theklongsi alangli keklem kedam abiri along an neli nanghumrilo. Lasi ilitum kahumri pen nangkethek ponlong ateng pute nangtum aphan paklang pon. Apor chi-ensi mate apor chipisi alangli lun kelun ta aning hangpik lapen lun ketok ta aning hangpik. Lapen jirni jirthom alun ke alangli komane aphan sitame ning kangsam pen pidunlonglo pusi nangthan. Lasi non alangli pen le ako ilitum chikut chikut. Amen ke Basapi Hansepi. Neli rong ke, Taipo rong ke Balipathar Borlai Hanse arong. Nelipo amen ke Sam Hanse, nelipei amen ke Omphu Phangchopi. Anke non hem asor abang ke neli hem lo, ba, hem isi lo tema neli hempi ke, Hurhajan. Hurhajan Hanse ro, Mai Hanse ro. Ke pinso abang, hem asor abang, asak-o soklo, peloma varsai longdun amatsi, Romulangso PWD office alongsi chongdatdun. Lasi, osomar atum dak Holy Family banghini school nangpadunlo, neli bang amo chibiji pusi, dak Rongpehen neli ik pen along dolo, lasi longle chonamdun chong. Osomar atum school padun ke, neli, nursery along nang ke, pinso so abang ke, M.Com chontang ningkan phli ra, adha lo. Lasi non hem do abang dokok pusi neli chuning abang so adim nangchepachun. Nelitum thekpon longlo nangli ajat jat katiki ason do de, thengthe pen danglok. Bonghom ason ason nelitum thekpon long lasi kopilo nangli lason mentu pen ning hang ke. Keklem kedam. Neli korjang ako pen ke ning hang. Mane neli kedo kecheng ke, school kedun cheng ke, Diphu Amlapati LP school dunlo. Amatsi ako neli pini, neli pini atum ha rong chedampo pulo ha Hongkram, neli pini atum nangchedodunlo. 79 ke 92 an neli pen cherak pina kedam asar po. Nangchinilo pen. Mau so abang ke avarsai do ke dolo tema. Kubai kusita, hem homoisa ta chematha nangkok, chelang nangkok. Amatsi neli chetevar dun-o-e. Ita laso ta kelun ta lundun, ningtung kan, ningtung kan kan o, lun ta lundun o, halaso ta hala nanglitum chinipo, Dhonsing Pongsi pusi bang chethang-o. Laso ta penang an kandun, lundunlo, lun ta chethanglo, lo Borson Hanse atum ta penang an lundunlo. Non hu laso ahut, longni longthom lundunlo, kandunlo, laso ning kachai-e aphrang klanglo, angbong along nang ke ko, neli chor, neli lok, neli somar, ba neli hem, neli ri kachinghon ajoine pen neli klangkledetlo. Ma keklangtang alam aki anta pangbothudet-po laho. Pusi ako neli ako non so longle long ta ako neli nangchihumri thu, nangchiklem chodam thu. Sarpi sarpo puna ove kimi atum puna ta pachini nang, pathek nang, pave nang. Ansose thek nangpo, ansose chini nangpo. Ansose bidi sore chethan along nangji ba pini ason ason kachetong long ke isi akopai. Tiyok ta. Neli non son mendu kim chokche ba pupe son te non nanglitum ta, nelitum along nanghumri thekthe ba neli ta nangchetong thekthe bong atum chorolo neli ke nanglitum nangchetong long ta. Te labangso arit along kopipi lo nangli katiki pon ke? Thengthe do, thengthe sonthom do, thengtha do, thengthe bara kelok, thengthe bara ke-er do, anke an do, pen non lo rok, yung kata nang yang nang ke-erlo, ko non la anaros ta non nangche-e bomlo. Ningkan isi avelang pen ke la-an ta tholo ma pusi kachitinlo neli ke. Arlosopi pen mane la-an mane hahok kachipi ba arleng lam ta thekthedetlo jo. Ining kachithedam methang si chipindak dam nangkoklo he. Mane, Bumulangso pen nangkehalat ong, kevang ong, kedam kevang pune bhara chicho ba kedo kedam nangkeklem kedam nangke an ke neke ining kachar non neli keklem asonthot le, imu mar jipi jipo atum ta nangklemdun te, thek te, amu halaso hem mar hem ne, amu halaso rit mar rit ne son pachithan long te, pusi don rap atum aphan pachini nang pusi neli ta la-an akehelo pen sita neli kabor-i si nangkeklemlo bong atum. Sok ke nangli tiki vanve ma sok arit ke? Sok ke dak abang ke tiki ke ha Nambor Parai, Langsomepi Parai, Chiri Cheroksi doji. Nge pini lasi last lo dak ko pinap ko dak charlu dak. Pipi asok nang tiki ne? Chubok asok Chiri Therok doji, anke Dimro Chiri si doji. Anke thengthe irong rong ni ipo. Tangte ni nangli ke Karbi alun temo mate jutang jubat ta chinghon-o pu apotsi nangli methang jongjong ketok alun ta do pusi itum arjulong, lasi nangli ijir bak at mane len len ni lunji ma? La ijir abang asapo nanglun pechom pe ta ining avedet titi tema. To. La non ove kimi aphan kangthur pon neli ta neli methang Bumulangso, dodam pen isi bak amu chibiji pulo korte muti atum aning pa-orong nang pulo kethekthe ason theklap nang, ne kethekthe ason ta, nangthekdunpo, bang kethekthe ason ta, ne rap longpo, alangtum kethek ason ta nephan nangpinoi pusi neli bor-i bor-idun langlanglo. Lasi la chitok chenglo, kene ijir abang la jirpi jirpo atum pen chipachini alun pulo la kangpudun chenglo. Hemphu Mukrang Rasinja, Hemphu Mukrang Rasinja, Utarong kang neli bihang, sarpo sarpi korte muti kedo-an. Sarkorte moti kedo-an. Nang ringring asonsi nang rajita nang turi. Sempri vang ringring asonsi nang rajita nang turi. Nang kemalong athari ma, ne kemalong asami. Tangte ni nangli ke lapu-an nangli se ke jume. Tangte nangli pine lason maithai along ba festival along arong aji along son kelundun ta diklo ma nangli kai along ke? Prang prang neli korjang ko kelun ta lundunlo, kan ta kandunlo, hala Sodar Bey pen ta pachithaklo, hala Meringku, hala kene Bes Nathu he. Non ke thi-etlo, laso kene Bey Sangho abang ke. Ta pine pachithaklo, joni thom ako. Alun asabo parju thek mani? Thelo muteng ne laplo le ma, jirding piklo ke. Studio pine lo nang lun namde ma? Lun namde. Avar sai mane angbong along ke asabo kasiksak do, chet amat neli lun namde. Jongsi avar sai mane nangpi pine lun thuji ning hang lang ma? Arong bisi lo, amso selo neli ke. Radio center along hai hui hedi. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.